APFTL ho Oxfam hala'o atividade espasu diskusaun kona-ba impaktu mudansa klimátiku ba komunidade, liuliu ba feto no labarik sira. Atividade diskusaun ne'e rasik realiza iha Timor Plaza Maubara Room, kinta-feira loron 21 fulan Marsu tinan 2024. Reprezentante alumni Parlamentu Foin-sa'e Timor-Leste, Abrozu Kolo hateten, atividade ida-ne'e atu halibur membru Parlamentu Foin-sa'e sira, lori joven sira ne'ebé iha preokupasaun ka interese ba iha mudansa klimátika, nune'e sira mós iha espasu atu hato'o ideia ka preokupasaun ne'ebé sira iha. No hatene mós katak, iha área rurál bainhira tempu bailoron naruk, feto no labarik sira bá kuru bee, ne'ebé fó impaktu la di'ak ba sira, tanba tenke la'o dook hodi buka bee-matan. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.